דאס איז משה לייב האלפערן, וואס איר ווייסט מסתמא וועגן אים. משה לייב האלפערן איז געווען פונעם דור וואס מען האט עס גערופן די יונגע, און דאס איז געווען א אימפרעסיאניסטישע אימפרעסיאניסטישע פאעזיע, אבער ער איז געווען אסאך ווייטער ווי די אימפרעסיאניסטן, ווייל ער האט געהאלטן, ער האט אויסגעדריקט נישט נאר געפילן נאר אויך פאליטישע לידער, און איך וויל זעהן אביסל. מיינע עלטערן זענען נישט געווען קיין ווילנער אדער קיין ליטוואקעס. דעמאלט זענען אין דער פירערשאפט פון דער אידישער קולטור זענען געקומען מענטשן וואס זענען נישט פון ווילנע. די ווילנער אליין זענען געפארן קיין אמעריקע. און מיינע עלטערן זענען ביידע נישט פון ווילנע. אבער ווילנע איז געווארן דער סימבאל פון דער אויפלעבונג. איך וויל, פארוואס איך האב געזאגט דאס ווייס איך נישט, אבער איך וויל אזוי דאס לייענען. איז memento mori. און אז משה לייב דער פאעט וועט דערציילן אז ער האט דעם טויט אויף די כוואליעס געזען, אזוי ווי מען זעט זיך אליין אין א שפיגל, און דאס אינדערפרי גאר אזוי ארום צען, צי וועט מען דאס גלייבן משה לייבן? און אז משה לייב האט דעם טויט פון דערווייטן באגריסט מיט א האנט און געפרעגט ווי עס גייט, און דווקא בעת האבן מענטשן פיל טויזנט אין וואסער זיך ווילד מיט דעם לעבן געפרייט, צי וועט מען דאס גלייבן משה לייבן? פארשטייט זיך אז אין זיין גאליציאנער אקצענט וועט ער זאגן צי וועט מען דאס גלייבן משה לייבן, אבער ס'איז דער זעלבער פרינציפ אז אז צי וועט מען דאס גלייבן משה לייבן איז דער גראם פון גלייבן משה לייבן איז גלייבן נעמט אריין משה לייבן. די גאנצע קלאנג געבוי פון פון לעבן גייט אריין אין גלייבן. און אז משה לייב וועט מיט טרערן זיך שווערן אז ס'האט צו דעם טויט אים געצויגן אזוי אזוי ווי ס'ציטערט אזוי ווי עס ציט א פארבענקטן אין אוונט צום פענסטער פון זיין פארהייליגטער פרוי, צי וועט מען דאס גלייבן, משה לייבן? און אז משה לייב וועט דעם טויט פאר זיי מאלן, ניט גרא און ניט פינסטער, נאר פארבנרייך שיין, אזוי ווי ער האט אמאל, אזוי ווי ער האט ארום צען זיך באוויזן, דארט ווייט צווישן הימל און כוואליעס אליין, אליין, צי וועט מען דאס גלייבן, משה לייבן? איר זעט ווי די איבערחזרונג איז וויכטיג, און דער דער פארטיפטער, די פארטיפטע פריינטשאפט מיט טויט. דאס איז געווען אין א קולטור וואס האט געשריבן אסאך וועגן טויט, אבער דא ראטעוועט ער דאס ביי נישט זיין פאטעטיש, נאר ביי נאר ביי ווי זאגט מען דאס? אז משה לייב וועט מיט טרערן זיך שווערן אז ס'האט צו דעם טויט אים געצויגן אזוי, אזוי ווי עס ציט א פארבענקטן אין אוונט צום פענסטער פון זיינס א פארהייליגטער פרוי. צו וועט מען דאס גלייבן, משה לייבן? די פראגע שטעלט זיך פארקערט ווי ס'איז אויף אן אמת, ווייל אויף אן אמת איז איז נישט קיין פראגע פון גלייבן, נאר א פראגע פון טרעפן דעם טויט. און זיי האבן הנאה. און זיי, דא דא איז דא א צייכענונג פון וואלקאוויץ מיט די אידן אין ביים ביים ים אין ניו יארק. קען איך גיין ווייטער? יא. איך האב איצטער פשוט דאס געוואלט ארייננעמען ווייל מ'קען ניט אן דעם, און אז משה לייב דער פאעט וועט דערציילן. okay, איצטער גיי איך ווייטער דאס ליד נאכדעם. האט גלאט אזוי האט משה לייב זיך אנידערגעשטעלט אינמיטן דער נאכט צו דערטראכטן די וועלט. הערט ער צום אייגענעם טראכטן זיך איין, שעפטשעט אים אימעץ אין אויער אריין, אז אלצדינג איז גלייך, און אז אלצדינג איז קרום, און ס'דרייט זיך די וועלט ארום אלצדינג ארום. צופט משה לייב מיט די נעגל א שטרוי און שמייכלט, פארוואס? גלאט אזוי. האט משה לייב זיך אנידערגעשטעלט אינמיטן דער נאכט צו דערטראכטן די וועלט. איצטער זייט אויפמערקזאם, הערט ער צום אייגענעם טראכטן זיך איין, שעפטשעט אים עמעץ אין אויער אריין, אז אלצדינג איז גלייך, און אז אלצדינג איז קרום, און ס'דרייט זיך די וועלט ארום אלצדינג ארום. איז די וועלט גלייך? איז די וועלט קרום? צופּט ער אַזוי זיך די שטרוי אין דער נאַכט, טוט זיך אים נאָך אַמאָל עפּעס אַ טראַכט, ניט ער טראַכט, נאָר ס'טוט זיך אים אַ טראַכט. טראַכט זיך אים, הערט ער זיך נאָך אַמאָל אײַן, שעפּטשעט אים עמעץ אין אויער אַרײַן, אַז גאָרנישט איז גלײַך און אַז גאָרנישט איז קרום, און ס'דרייט זיך די וועלט אַרום גאָרנישט אַרום. צופּט משה לייב מיט די נעגל די שטרוי און שמייכלט. פארוואס? גלאט אזוי. דאס איז דער אידישער פאלקלאריסטישער צוגאנג צו זאכן. ער רעדט וועגן זייער וויכטיגע פילאזאפישע טעמעס, אבער ער צופט א שטרוי און שמייכלט פארוואס ניט. און איר זעט ווי איינגעבויט אינעם אין דער סטרוקטור פון ליד איז די דער פאראדאקס, די דאפלטע פארקערטע בילדער, אז די וועלט איז, ער שטעלט זיך צו דערטראכטן די וועלט, און טוט זיך נאכאמאל, צופט ער אזוי די שטרוי אין דער נאכט, טוט זיך אים נאכאמאל עפעס א טראכט, ס'טוט זיך אים א טראכט, ער אליין טוט גארנישט דערצו, אז גארנישט איז גלייך, און אז גארנישט איז קרום. דאס הייסט, גארנישט קען דאך זיין א סובסטאנטיוו, און ס'קען זיין אן אדיעקטיוו, און ווילסט ווילסט דאס דערטראכטן, שטיי דארט און דערטראכט. פאר מיר קלינגט עס אווי קאפקע, נאר אן אויסגעהאלטענער קאפקע. צופט זיך די נעגל, די נעגל, צופט משה לייב מיט די נעגל די שטרוי, און שמייכלט פארוואס גלאט אזוי. און איצטער קומט א ליד וואס איז ווידער וועגן אונז, און כ'ווייס נישט צו אונז מיינט די אידן צו אונז מיינט בכלל מענטשהייט. אזא גארטן וואו דער בוים האט זיך זיבן בלעטלעך קוים, און עס דאכט זיך אז ער טראכט, ווער האט מיך אהער געבראכט? אזא גארטן, אזא גארטן, ווי מיט א פארגרעסער גלאז קען מען זען אביסל גראז. זאל דאס אונזער גארטן זיין? אט אזא אין מארגנשיין? אוודאי אונזער גארטן, וואס דען ניט אונזער גארטן? קוק דעם איבערגאנג פון לירישן ס'איז א טראכעי אבער מ'וועט עס דארפן ערקלערן. איז פריער זייער פאעטיש, זייער ליריש, טא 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 שפילט, אבער וועמענס גארטן איז דאס? און דעמאלט קומט עס ארויס אינגאנצן פראזאאיש, אינגאנצן ארויסגעריסן פון קאנטעקסט. אַזאַ וועכטער, וויי און ווינד, מיט אַ שטעקן ווי פֿאַר הינט, וועקט ער אויף אין גראָז די לייט און פֿאַרטרייבט זיי ערגעץ ווייט. אַזאַ וועכטער, אַזאַ וועכטער, וואָס ביים קאָלנער נעמט ער אָן דעם, וואָס האָט קיין בייז געטאָן. איר זעט ווי דאָס איז אַלץ געבויט, איך האָב ניט קיין, איך האָב אַ לוח, אָבער איך האָב ניט קיין צייט פֿאַר דעם, אָבער ס'איז אַלץ געבויט אויף רעטאָרישע פּאַראַלעלן. כמעט יעדער זאץ האט א פאראלעל, און דאס די גאנצע ערשטע סטראפע איז אזוי ווי די צווייטע. איז ליין איך נאכאמאל גוט? אזא גארטן וואו דער בוים האט זיך זיבן בלעטלעך קוים, און עס דאכט זיך אז ער טראכט, ווער האט מיך אהער געבראכט? אזא גארטן, אזא גארטן, ווי מיט א פארגרעסער גלאז קען מען זען אביסל גראז. מען דארף זען מיט א פארגרעסער גלאז, אנדערש קען מען נישט זען קיין גראז. ווער האט מיך אהער געבראכט? אזא גארטן, אזא גארטן, ווי מיט א פארגרעסער גלאז קען מען זען אביסל גראז. זאל דאס אונזער גארטן זיין אדער זיין מארגנשיין? אוודאי אונזער גארטן, וואס דען ניט אונזער גארטן? און דאס איז איר אויסדרוק וואס דען, וואס איז בפירוש א שפראכרעדיגער אויסדרוק. אזא וועכטער, וויי און ווינט, מיט א שטעקן ווי פאר הינט, וועקט ער אויף אין גראז די לייט און פארטרייבט זיי ערגעץ ווייט. אזא וועכטער, אזא וועכטער, וואס ביים קאלנער נעמט ער אן דעם וואס האט קיין בייז געטון. זאל דאס אונזער וועכטער זיין, אדער זיין מארגנשיין? אוודאי אונזער וועכטער, וואס דען ניט אונזער וועכטער? אדער אפשר דארף מען עס ליינען, אוודאי אונזער וועכטער, וואס דען ניט אונזער וועכטער? און דאס האבן מיר די אפציעס פון ambiguity אין די ווערטער אליין. איך ליין דעם סוף, ס'איז ווידער א ראמאנטיש ליד, פסעודא-ראמאנטיש פארשטייט זיך. אז א פויגל וואס פארגעסט זיינע קינדערלעך אין נעסט, זוכט פאר זיי קיין עסן ניט, זינגט מיט זיי קיין מארגן-ליד. אז א פויגל, אז א פויגל וואס עס ער הייבט זיך גארנישט אויף, אנטשולדיגט, אז א פויגל, אז א פויגל וואס ער הייבט זיך גארנישט אויף, און ער פרואווט ניט פליען ארויף, זאל דאס אונזער פויגל זיין? האט ער זיין מארגנשיין? אוודאי אונזער פויגל, וואס דען ניט אונזער פויגל? אדער וואס דען ניט אונזער פויגל? איז דאס האט מען געלערנט ווי ווערטער וועגן אידישן גורל. דאס איז וואס מיר האבן. דער גארטן האט זיבן גרעזלעך קוים, און און ס'ניטא פון וואנען צו קריגן. און און אוודאי אונזער פייגל וואס דען נישט אונזער פייגל? איז ברענגט עס אראפ צו א טאג טעגליכער איבער ברענגט עס אראפ צו א טאג טעגליכן צוגאנג צו דער וועלט. איך האב א פראגע. יע. וואס איז דאס פאר א בילד? ס'איז דא דערמאנט זיבן בלעטלעך קוים, און ביי סוצקעווערן איז עס געווען זיבן גראזן פון די גראזן. וואס איז דאס בילד זיבן גראזן זיבן בלעטלעך? דאס איז סוצקעווער, אמת. און דא האבן מיר זיבן בלעטלעך קוים ביי האלפערן. וועלכע סטראפע איז דאס? אין די צווייטע שורה. צווייטע שורה. ווי ער מאכט פארטיפטע זאכן אזוי ווי casual, ווי ס'וואלט געווען צופעליג. אוודאי אונזער גארטן, וואס דען ניט אונזער גארטן? ווען ער וואלט געזאגט וואס ניט אונזער גארטן? דאס איז א דערציילונג, כ'ווייס נישט צו ס'איז פאלקסטימליך צו נישט, וואו קינדער שפילן מיט א פוסבאל אין גארטן, און דער וועכטער איז ניט ערלויבט זיי צו לאזן שפילן, איז איז דא זעען מיר דעם וועכטער, און מיר זעען, ס'איז אפהענגיג וואס, וואו מיט א פארגרעסער גלאז קען מען זען אביסל גראז, מען דארף האבן א פארגרעסער, ער זאגט עס פארקערט, וואו מיט א פארגרעסער גלאז קען מען זען אביסל גראז, איז איז דאס אינטערעסאנטע, די אנטדעקונג איז אז מען קען זען אביסל גראז, אבער דער אמת'ער דורכפאל איז אז מען דארף האבן א פארגרעסער גלאז צו זען. זיבן סוצקעווער האט זייער געקענט אידישע פאעזיע און מעגליך אז דו ביסט גערעכט. האסט אן אנדער געדאנק? ניין, איך ווייס, אפשר איז דאס געווען עפעס א פריערדיג בילד פון זיבן גראזן, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין קאנטעקסט, אבער איך פשוט באמערקט אז דא רעדט ער וועגן זיבן בלעטלעך און אינעם פריערדיגן, כ'מיין אין אן אנדערן ליד, האט סוצקעווער געשריבן וועגן זיבן גראזן. זייער זייער מעגליך, ווייל סוצקעווער האט געקענט די אידישע פאעזיע זייער גוט, אבער אויב אזוי איז האלפערן אסאך שטארקער אין מיינע אויערן, אסאך שטארקער, ווייל דאס איז די צוויי שפראכן אייגנטליך, ס'איז דא דאס לירישע און אזא פויגל וואס פארגעסט זיינע קינדערלעך אין נעסט, עס איז נישט קיין פשוט ער האט געלאזן זיינע קינדערלעך, ער האט זיי פארגעסן.